Meke FM 96.9. Tino mīharo ki te kai te nui tonu nā, nā mokopuna, nā tamariki, nā ranatahi kai te mahi ēnei mahi kaiaka i waenganui atu nā wharekura o Tūhoe. Nō reira, haramai katoa te nuinga o te rohe pōtae ki konei tēnei rā. Ahakoa te, te awa māturuturu o Tīwa kai te mahia tonu ana mahi. Ai. He aha nā mahi i whai koe i konei i tēnei rā? I mahi ahau te vortex, te panamatā, te pekeroa, te peke teitei, me te oma. He pai tōku rā, engari he, he rawe te vortex ki ahau. Te mea nui ahakoa Nā mea kāre i wikitōria, ā, ko rātou katoa i wikitōria i tēnei rā, i wēnei mahi ā kaiaka i roto i te ngā wharekura. Ka mutu mātou nā oma, oma, oma. Hai. Nā oma, oma ai. He hea kura koe? Tāwera, ā, me te tāwera, ā, me tāne atua. Ngā waiata mō te whānau katoa. Tūmeke FM 96.9.